Ahok lo, Chojun karkli lake Karbi atum ajutang lo, lasi ili jutang reng nangji pulo tangte karkli kaphejo sitame ilitum pareng-etver thek nangji, lasi Chojun karkli aputhak neli non dak ajasemet Karbi Anglong along nongnam kachethang klong rat asai klembangphu atum neli along dolo, rat asai klembangphu Soising Rongpi, Khorsing Teron akehai, lapen Robindro Rongpi pen chenglok dak alangli Samphri sitame dolo, Karbi Daily News along alangli ke CEO lo, lapen Karbi Lo Charli Asong along alangli arpu kedo ingtangkring kachesong abangphu Ajoy Rongchehon pen chenglok dak Buddho Terang akehai sitame dolo, lapen ari asangho atum dolo, lasi ajasemet abangke neli punat kechengsi abangke Khorsing Teron akehai aphansi neli arjupon ikpo, jasemet nangliphan karju kangtung abangke ilitum Chojun karkli, labangso Chojun karkli aputhak neli kurumar kulangmar atum pen chihut chiput pon-etlo sitame non nangliphan karju kangtung abangke ove kimi atum ajasemet Chojun karkli ahut kachetuk ave mate hala jutang keklem ahut abangke kelangdun kepangkre lapen ajasemet abangke la Chojun karkli heme jangre keduk kelak atum khoros thepik ajoine si penang an a-Karbi atum abangke Chojun karkliji mate arnam kethe aphan chethok chijirji pusitame un-edet pusi penang an atum abangke kipu dodo, lasi laso aputhak kacheparjangji aphan mate Chojun karkli abangphu keduk kelak kadokave ta joike pen karkli kaphejo thekji aphan nanglihin pen kopi abidi sore si nangli pingtung lo akhai? Sir, neli kachinidun abangke lapuson. Chojun lo lapen la arnam kethe pu ta pulo. Kalang. Lake hem angtarlom pen ke lake adon tin abangphutin ta arkli rep nangji pu alam ave. Alam abangke komatsi arnam kethe kiri ma hala atum abang ansi arkli choji, anut kaprek atum ke lake arkli kle. Arnam kethe kiri atum doji. Laso kiri atum abangsi anpen ke lake aningkanvang le karkli nangji akam alam kali. Laso kehot do, halaso atengsi la avophong do, kethom do bon neli chinidun ateng ke, laso kethom, vophong kethom do, laso vophong kethom ta ningkan kethom pardundun, pardun ron arkli nangji pu lason alam ave. Lasi ke-un-edet nangji alam abang neli theklongle jongsi kachesik mek le, kekroi jongsi dolo, kachesik mek si dolo pulote lake ke-un-edet nangji akam alam mate hala kopine keso ke-un-e so kachingkhan chingre ahut pulote halaso karkli do, halatum ke non matha klem nangkok ta thek. Ya, sita neli kachini ateng abangke adon tin karkli nangji alam ave. Komatsi hem laso arnam kethe kiri ma alanglitum si klem nangchoji. Lapen ke lata aningkanvang klem nangji pu alam kali, la vophong kethom do, laso vophong kethom ta aningkan pardundun ningkan kethom arkli nangji pu alam ave. Lasi lake ke-un-edet nangji alam akam jongsi kekroi dotanglo pulote kachesik dokokpo, arum api sitame ingchai pipo, bipi kokpo, lasonsi klempo, lata esonlo. Lapen ke komat arong si kedodun ma halabangso abangphu atum rong isi sitame ladak kacherap kacheto do, sang sitame, hor sitame, han sitame lason kachirung do. Lasi ke-un-edet nangji alam akam abang neli theklongle. Theklongle. Jongsi ning abangsi hang kehangsi do nangpo lapen ke laso atengsi keklemji abang aphan sita chesik. Lapen labang kenangsot pu adim, thedung pu adim abangke arnam kethe pulo, lasi hala don rap kadokave ta kopilma ong nihu, laso pen ingjir arlo, sosu phili kadokave ta kachehangpet do ladak lapen ke so angdeng deng nanglitum mo arju-etpo, ladaksi ilitum ke la family tree sitame ladaksi chingthumji. Lasi ta pini laso kavedet ajok ilitum ke non ove kimi atum ason ke generation isi hini alam ke chininedet titi, komatsi aphu ma, komatsi aphusar ma jo laso chichinine do ta ladak ingdeng isi do, halaso Saranbak pu ahut. Laso Saranbak along abangke kopilo laso family tree kachingthum do. Lasi laso abangke ilitum a-culture lo lapen ke lake kekroi lo, arnam arni aphan kekroi lo, lasi jongsi kekroi dotanglo pulote ke-un-edet nangji alam ave pen ladak ke edon si cheparpulun nangji pu, la hembang isi do, komat hem si bini akli hembang isi do lapen rong isi jongsi mane arong si dodunji amekar doji, mang amekar si dodunji amethang arong pu tame. Lasi la rong isi sitame kacherap kacheto do, laso atengsi cherap cheto bomlo lapen ephrang ita cherap cheto bompo, lasi la ke-un-edet nangji akam alam neli theklongle. Chorolo, alangli ahin pen klardak alamthe nangchepaklangdun apot lapen isi alamthe non pinpur pon nangkokji ahok lo tema, Saranbak pu along pulo tangte la family tree pu alamthe si nangli pamo ningjelo, labangso family tree pulo tangte la non government atum kepaklang la NRC. Lasi NRC nangklangkle aphrangsi government aphan mate Karbi atum remunak puke ladaksi jongdam meme alam lo, kopi apot ma pulo tangte government atum riri aphrangsi Karbi atum ke hako pensi nangkechiri vangbom. Lason thakthaksi neli nangliphan arjupon ingtung, alangli ta inut rat asai klembangphu nongnam kachethang klong, Karbi Anglong along ning kachetheklong inut asai klem abangphulo Soising Rongpi. Lasi nangliphan Chojun Karkli aputhak ove kimi atum aphan nangli kopisi pinkhat pinlar ingtung akehai? Kapinkhat ingtung abang lahelo je ilitum tirim, ilitum ava laso Arnam Kethe Karkli pensi ilitum phisar phusar pen tirim teram Karbi akhei atum ilitum kachiki pensi ilitum kerenglo. Lapen ilitum longri longpat kado-e chelong ita akaprek ajakong kalilo, laso ajakong pensi ilitum chelonglo. Lasi adung arai lang nature aphan ilitum aphan ningkan sek pen kethok kejir, lapen ilitum kechikimo pen ilitum laso alongsi ilitum don rap pen chetong pen batai si, ningkan thom batai si punoi, ningkan phli batai si punoi, avophong alinglo, la avophong along, inut akai along vophong sirkep lone pilone lason kurusar si kethekpo. Si laha lason do, lasi laso abang ilitum laso ahut abangke don rap kado-e pen abangke ingjir arlo pen ko-an ma itum kechepho, laso abang man pen kechepi, laso along kaprek along adhorom along longle. Dhorom kimi along longle pen kaprek kaprek adhorom along longle. Neli theklong abangke Karbi atum isi kachinghon pu abang ilitum la Chojun Jomongkan pen lapen la non la Barithe Karkli ahut abangsi ilitum vokeng vo-ok bangthur arme, pen la rokom echu pen chenglok kado-e pina ju, aron atang anta kado-e ta ladak abangsi itum chepaklangji. Lasi itum a-custom lo, itum ajutang lo kado-e lo pino abangke ladak abangke mane the-o, ako, mane ladak kechepaklang nangji, ba kerim nangji, ilitum thetan, ladaksi chepatu-etlo. Lasi ove kimi atum pu kangtung abang lahelo je non Chojun along kado-e pilong abangke kipu nangji abangke la itum apindeng sumpot lo kado-e lo, pen la jonghe le itum modern pusitame, ilitum non akai ahut abangke lo athek nangji, pen lasi karkli abang ta itum che-othek nangpo. Isi abang lo. Lapen ilitum ladak Chojun pote alun abangke dak atum ta do, pen alamthe pen atum ta do. Lasi lahai kado-e pina abangke la lun pen alamthe along masi lammet lapen ilitum ajutang abangke chepatu-etlo. Lapen ilitum ladak Saranthok jongsi itum ingthum namlo pute ladak masi Karbi atum aningkan kahisap kalakha pen abangke ladak ke la Arkoi si ningkan kimi putame Thangthang pensi ningkan kimi putame jongsi ilitum chini det pusi ladak ilitum Thangthang pen pu abang ta Thangthang ritlang pensi itum keponlo pu abang nangklangrok. Seta ilitum ladak sambi po tomo pen chenglok la ilitum jongsi la kopulo laso sining kiri po tomo jong pen longle kiri po tomo jongsi itum ingthum namlo pute ladaksi itum la epei epo pen chinghon nangji pu haladak isi a-lesson kipi dolo hadak. Lasi menu pulo, jongsi haladak jongsi epei epo chenek ongte itum along lokhi ba menu ba nangdun-eji. Labangke sarpi sarong chidun-eji. Che lasi chechok katang, chetheng katang pu laso abang ladak a-lesson kipi jumepik do. Laso abangke akaprek kaprek kitab abang alongsi ilitum charli longrong masi ladak ilitum ahokpet ilitum aphan kethan long abangke itum abangke chepharai det. Amatsi laso abang avedet nangnak. Seta itum epei epo aphan manpeng chipi nangji, itum epei epo atum aphan chere kartang pu abangke ladak laso atomo along abangsi dolo, Arnam Kethe atomo along abangsi dolo labangke. La, sar keplang along. Lasi ilitum abangke jhalong abangke pulo penta ilitum tirim teram aphan itum cheteng kartang. La kecho jat kecho kethak na puna don abe tong sami itum abangke alangtum apharman abangke do nangji pu. Lasi inut avophong longlo pote ingdeng kethom itum sar chebat nangji, mane sar anthok pusi jadong pulo, alangtum Rongkhang ano abangke sar anbak pusi pulo. Seta netum abangke sar anthok pusi pu. Lasi sar anthok pulo, la sar anthok abangke lake isi akhei aphan kechevang bubidaji, tovar kang bubidaji aphan abangke itum benta pulo, la abangke NRC le etho legacy data lo. Legacy data. Legacy data lo, legacy data lo. Lasi pen an atum amonit atum khei kangbo abang lahelo. Amena legacy, amena tirim terang badu pini ban hadak kethan abang detpo, anke laso abang cheteng detpo, latum abangke mo aphi abangke pijo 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 abangke virdet titi. Lasi mo aphi abangke pirthe along dodunji pute itum aphurkimo, itum ajutang, itum ajubat, itum atirim teram, laso abangke cheteng det itum. Lasi Chomangkan lo tame itum abangke la musra kehir along abangke itum abangke ko-an ne kai pen abang itum ke Karbi atum nangkeplang pen chenglok non akai an itum kopisi itum ke bochima pu abangke haladak abangke kechoklem chodam pen chenglok ado ipin along abang ta lason damji. Lasi la ove kimi atum aphan lahelo, ne pu angtum abangke lora charli nangji, lapen lahai tirim teram jutang abang ta itum kopima kedo pu abangke itum anuttin ta aluru nuchoksi itum alamthe mukha, kenangsot mukha itum charli nangji lapen deng nangji. Lapen chenglok itum ladak chobak pen an kebak pen chenglok. itum ladak sero pen hor ke mane ke kedum chenglok, lahai kadokave pen anta jutang abang non abang ke, Prairim. Oh, prairim mane avedetlo non abang ke la sero adim lo abang ke lang abuto abong si chilun kraipo. Hor kelok adim hor ke-er si itum aman kethe pu itum chipukoklo. Lasi lason abang ilitum jong hel ilitum tangka maha do pusi keplang pi pusitame ilitum la hako ilitum abang ke kirim along abang. La ilitum ini le kirim kali. Halaso kirim ahut abang ke ilitum abang ke keplang do. Keplang ingthumdet ingthumdet si laso ahormu abang ke itum jutang jubat itum custom ilitum kopulo, anim rokom amokha haladak nangkethir. Lake anisi beda alam kali, porom puthi ekdom kadokave pines mane ilitum chethok-et. Hala keplang amokha ingthum-et si ilitum ajat ajutang jutang along van. Lasi dak pen itum langlo pute ilitum pen an non dhorom kaprek atum kipudam par alam kahelo. Seta haladak abang ke ilitum keplang avepin pensi pen an along abang ke jutang along paluchok lason dolo. Seta laso abang kemene keheno ne abang neli chinidetlo seta mo pen pulo la hemepi atum ang pen keduk kelak, keduk kelak atum kadokavepin abang chojun khoros abang thetano masi laso abang dihin kave pen keduk atum pin abang ke chepachununde ti pu lason dolo. Doveklo lake. Lasi isi abang ke keduklo, isi abang ke keso ke-un-e kadokavepin abang ta laso abang ta nangdokokpo, ke kedo adim abang ta Karbi atum ke mane aningkanvang si havar ke kap do. Lasi hadak abang la longhong apangreng arnam ke kiripo lahai dolo. Mane ke kesung do. Seta non abang ke laso kesung abang avelo. Athe non itum ke arong cheseng alo, kedo kethak thirtang alo. Lasi pen adim along abang ke keduk kelak atum kadokavepin ke chepachunbomlo abang ke adung arai la rong asar mesen adim along abang rong asar atum abang si abang pinkhat pinlarpo. Lapen latum abang si cherung cherek asok asang kadokavepin ke atheng alo kadokave ingtonpi-etpo la longhong chepangreng abang lake itum alternative abang ke vinanglo, paminanglo la abang ke. Kopine cholong heta abang ok nam chom masi bo chom chompo abang ke la abang ke klem nangne neli pu abang ke. La-an ke itum chiri thek nangji. Lasi ove kimi aphan lahelo. Itum pirthe kimi along itum la asong kaprek kaprek dolo, dhorom kirim atum non abang ke ingtang-olo. Lasi la alangtum abang pen kachingvai pame pen ako la akhoros kapakom ta ho, pen la ikhi kapajum kadokave pen ke, kepanu abang ke la neli bidi piloklo amat lasi choi pu alam kali, khei alam do, lasi halaso along abang si itum chingki chingvai pame si halaso abang si itum thik nangpo. Nangli ahokpetlo nangli jasemet abang ke angkur alam mate sikjit alamthe si nangli Biswanath kelang, Biswanath Karbi Live kelang arat aphan nangli than pachinilo. Laso nangli lamthe nangkiripdun pen neli nangliphan isi arjuthu ingtung meme alam ethe doikoklo, lasi nangliphan karju kangtung abang ke laikhenlo. Karbi ajutang along jasemet abang ke karkli kaphejo along pusitame manpeng kachipi abang ke la sisa abong mate la ajasemet abang ke arak ahor si kepathe. Lasi penang an intellectual atum, research scholar atum kipu abang ke la arak ahor ta ahokpet abang ke Karbi atum along le nangkeplang kali, Chomang atum along si nangkeplang. Lasi lake ilitum keplang kangthum akhei pen apotsi la arak ahor mate sisa abang ke, sisa pusitame ilitum non ta chethan nangkokpo ahok alam abang ke, non son Kingfisher, Royal Stag to ho beer abong lahai si ilitum enponji, lake ilitum Karbi akhei along nangkeplangvek kalilo. Lasi laso ahormu abang ilitum non ove mi akai along masapso ilitum koson pupo la ho, kaprek ason si ilitum ka-adopt pon, lason si thekpon longronglo. Laso aputhak nangli arak ahor mate sisa abong aputhak nangli kopisi pu ingtung? Laso aputhak ke neli ke ketok batai ke dolo, pen scholar kadokavepin atum abang ta ilitum charli abang si abang ta ketoklo. Lasi laso abang ke sisa keplang pu jongsi itum langlo pute la abang ke adam asar ahut piso pangri pangdon aphrang aphrang api apo atum haithi dunlo, hala dak abang bong theklo Punjabi dukan along. Amatsi laso abong abang ke mathalo, halason mathalo, je laso sisa abong me jongsi ilitum ha adam adi ahut chinglilong pulote alon dopikji pu abang si kachingvai, pu abang si sisa keplang along la itum kelong. Lasi haladak sisa keplang pu along abang ke hala keplang-i a raw material abang ta laha pusi kipudam. Seta laha pen le sisa keplang kali. Lasi la abang ke scientifically pen jongsi langdam ado pen pute non akai abang ke chitonte do seta jutanglo pute la scientifically science, mane science abang ke chiton avedet tame kethirtanglo pute lake jutanglo. Seta non neli puji abang ke sisa ahor ke-en abang ke lake ningkan 200 bak aphrang pensi ilitum chenglo la. Laso aphrang bong-e bongchin pensi ilitum manpeng chipilo, itum ajutang itum ke thokjirlo. Athe halaso abang ke Sisa nangplangpe ako kado ilitum cholong rekhe abang ke lake ke-e abang pen natural ni. Natural nangji, ekdom mane pobitro ahormu nangpo, ingthirjir ahormu nangpo, lasi bong asonthot ahormu abang ke manpeng chipi pen chenglok, kachopi kadokave pin abang ke, kebirti aphan abang ke, akaprek ahormu avedetlo. Lasi halaso abang ke itum bong-e bongchin masi ilitum pen ana akai suri suri akai itum damlo. Seta British akai ahut, la hor kesomar India along ta do pusi pu seta laso abang la arak pu ahormu abang ta, arak pu abang ta, arak pu ahor abang ke lake aphisi Karbi atum ke chini. Arak pu abang ke Karbi atum det nangji kali. Arak ahor pu abang ke. Nangli hala South India dam damnoi, arak ahor pute, arak pute lake ilitum arak asonlo lake. Arak ka dukan puji hadak abang ke. Lake hor jor dukan pulo. Ake neli Bhutan damlo, Bhutan along damlo hor dangbom hadak. Hor damlo di laso aphan nangtum pulo, netum ke arak pusi pupu. Netum ta arak pusi pupu. Amat thik laso ta hala Haryana, sorry, nuna amonit abang nangjamlo, nangjamlo. Kalang ma pu, netum ke arak pusi pupu. Most probably lake hoi Sanskrit pusi kevang kalite Arabian alam pusi kevang. Lasi sisa abang ke lake non apor ahut abang ke alon ke do dojot tema, bong alir bong er pu alon dojot seta lake kopilo bang kevar tang ahormu si kangthi lone, kangthithe lone seta laso abang ba jutha pupu he. Bang ajutha, bang kekoi tang ahormu abang si itum alon ajutang along van ham abang ke la abang ke non apor ahut abang ke lang-etlo pute chelangno daklo. Di sela mana peng cholong rekhe dak pola sisa abong isi dokok ke, kecholongdun anta sungpik. Di selom non ke beer abong kejun atum dolo ta plang muchotlo apot. Seta rong asor abang la chojun choku la kadon bete la sisa abong chepanglar chebohongdut chebohongdut. La ne kachinghon la hor abong abang. Mane abang ke la ningkan ingkoi thomkep hor abong la bong alir chibirti veri. Chepang buwe la. Nohok le dam ta chipir ka ko la. Chojun choku lo dambe la hormai chipidet aphi ta chihungdun kri yame tok edi lapu ho. Laso hormai pu. Hon jengkok lok. Hon jengkok lok yang theng chipiji. Lasi laso abang non apor ahut abang ke neli kepong atum abang lahelo ilitum sisa abang ta menmen kepavirdet ke-un-e ta thai meme seta ilitum hala bong-e ke-e abang. Bongchin ke-e abang. Halaso abang akheti abang ke mane mana abang ke itum klem benon ke inglong along kadokave pine keduk kelak atum abang si non klempo, non Youth Festival ahut klang pajai pajui ibong bong adam pharo ador so nam iso basi la sisa bong ke sika kep halaso nanglo. Paso nang seta itum ajutang si ponji apot seta hala abang itum market kuri nangpo, itum available kuri nangpo. Neli hem ta non ar-i busame neli cholong athe athe neli ke abang neli ta bong-e cho-e neli hem bong-e ave. Laso alam dolang lapusi ilitum la kadokave sisa vari pute alternative itum than nangpo, akimi abang than nangpo, seta itum kapadam thor atirim jongsi chingthai pute lake itum bong-e abang si ilitum abang ke, mane rat, mane maithai along abang itum aman chipi thek nangpo. Ako sisa abang ke lake jutang along kadokave along dun de, la abang ke kopilo aleng kethe aman pusi pu. Sisa hor abang ke, la hor arak aphan abang ke. Lasi aleng kethe aman pusi pu, lasi sorkar ke umbura mojadar atum aphan si kanglele. Apen sitame kethe keding recho kethe atum along abang hapi pinpo atum akrong alam abang neli chini un-e. Ta manpeng kethe atum aphan si labangso arak ahor mate sisa kanglepo amen pen Karbi atum ke horjunvek nangji, lake latum a-culture pusi eliphan ekejong mate kangnek choi sitame bang akhei dokoklo. Lapen arak ahor mate sisa ke-enpon lake aningkan do-olo pulotangte jutang along ke nangluchokpo ahoklo, jutang mandetji. Sitame hor ke-en pen ke la ilitum akhei aphan akelang me mate akenahok si kethe tan dokok, lasi en-edet nangji pusi nangli puingtung ma laso aputhak? En-edet nangji pu ke heno pu puno lo, hor abang ke lake itum hor mane pilo, itum ke hor pu ke kangni tham ahormu araki do pule itum ke kijun kali. Itum abang ke laso ahormu abang ke ingthir er kangthir, kangsir ahormu. Arak adhir pute ekdom most purified ahormu lo ke. Lasi itum ta, itum chok kali, akaprek atum ta sacrament to hajat to ho pine abang ke, anam abang ke thok jor pute kaita pobitro ahormu akangthir ahormu si thokpo. Lahelo, muthe ladak abang ke hor arak pen, hor kejun pen abang ke Karbi atum abang ke hala sur abang ke pirthe kangduk ahutlo. Isi angtong chepado aphan, isa ingthir chepathe aphan, ningje hiat alam ta ningje ta darphai, ron mai thai ajo phirlo, itum ok phir vut do nangji pu aphan si, hala semai ok chepaphrang amatsi, thai pachom pacham lapu kirim. Ako cholong un nangji pu aphan chepangri tham, chepangri tham pu ekdom akoi mane kopula tengki tengki pu abang hako abang long ekthe. La ibong bong ni birti birti hon pu chipipo lang cholo. Lasi pavir dai pu bang the sita non penang an abang ke neli kali sisa ke-en aphai abang pajum nangji pu alamthe aputhak abang kopilo? Lasi ne pulo. Lapen arong ke neli dunlo, lapen non lam tong ke kurusar atum hor chunji atum dopiklo. Ne theklonglo, lapen Rongker along abang ke minimize piklo non abang ke. Aron la kurusar aphan ebong pipo, lapen la rong asar aphan la choli jaju aphan ebong pipo, lapen la pherangke aphan pipo, lapen Chinthong asar aphan, Hong asar aphan pipo, la bongpho ne bongthrok ne, la hodai po la ansi padopo laso abang si, la se karkli ahor abang chitung kroi po arnam pupo, laso arni abang ke hor pu ke la anchotji. Rong ok an ba, mane bang ke thik pameji rong, mane chuju kipa ta Rongker ahut ta, sa hor abang ke jutdet aphan julong, sa la isi ke abang ke laso hor si julong chotpo Rongker ta neli theklonglo. Lapen kapajum aise lo, lapen pen an abang ke horma chiponpe Rongker ta dolo, do, menat kopima ining hang adi cheponpo chijunpo seta la jutang along abang ke do la bongpho ansi la to anam pator chotpo. Lason theklong. Lasi lasonsi reform nangpo mo ove kimi atum ko-an ma itum kechini la ansi kenelo non abang ke ahor pon opo kejun abang ave lasonsi theklonglo. Ahok lo, alangli ahin pen pusitame klardak alamthe ilitum aphan nangpachinilo, lasi akenangsot ove kimi atum dak arlo alam kopima ilitum kachingthum akenangsot lapen kachini akenangsot pu pensi alanglitum aphan neli karju alamthe lapu-an klardak pen nangkethandun thek apot nanglitum punat Soising Rongpi akehai lapen Khorsing Teron akehai aphan sitame chorolo, lapen ove kimi pen dak ajasemet KSA along jasemet ove kimi atum aphansi neli karju kapathelo, pamo pen ke ilitum kurumar kulakmar atum aphan arju-etlo, alangli ke Karbi Lo Charli Asong pulotangte madu ta chinilo, khei amoi arbung lo, lasi alangli sitame Howraghat Regional Committee along kongchunbang lo Buddha Terang, lasi nangli jasemet thihek pen ove kimi atum ta karkli kaphejo chojun choko along sitame dak kitun kedangdun chot kali si hala karkli kaphejo along ta langdun nangji, charlidun nangji, rimdun nangji, athema jongsi karkli kaphejo la kevirlo tangte jutang ta virdetji pu aputhak nangli kopisi pu ingtung? Aphrangsi Biswanath Karbi Live atum aphan neli ahin pen choro pajirlo, neliphan lapuson apor nangpi apot. Neli Karbi Lo Charli Asong nelitum ove kimi aphan isi kepachini kangtung ke lalo. Ilitum kaprek kaprek adhorom atum sitame Bible pen chenglo, Gita, Quran do. Lason thakthak si ilitum ove kimi atum sitame hako ko atum ason la hako ko abang ketokbok kavedet ajoine si non ilitum ove kimi atum abang ke arnam amen haihui de penan ke chepangbu dolo. Lasi laso along abang ilitum jongsi bihek pen sitame ilitum akesar atum along, karkli kaphejo atum along lodun chok pen, kecheng pen kejut an kelangdun pen ilitum kopipi ma kethok kejul pen chenglok amen haihui sitame ilitum ketokdunvok bidun pulotangte mo kevangjilang ove kimi atum sitame halaso ketokvok arlo abang ke prai un-elo. Lapen isi ne ove kimi atum aphan choningri kangtung abang lalo, ilitum chojun choko pen chenglok peng Hemphu karkli along sitame ilitum hor ove kimi atum abang ke hor kerim abang ilitum pajum nangpo. Lapen ilitum laso along chorkli chophejolo pulotangte hemtun isi atum sitame la karkli kecheng pen aphrang pen ilitum kedo kangthir lapen kurusar atum sitame lang chinglu chingthi-et pen ilitum kaprek adhormo atum ason thak Christian, Hindu pen kaprek kaprek atum ason thak church along kelut, mondir along kelutlo pulote ingthirjir pen si alanglitum lut. Lason thakthak si ilitum ove kimi pen chenglok kadokave kurusar atum an sitame chorkli chophejoji aphrang pen jongsi ilitum ingthirjir pen ilitum arnam aphan thokjirlo pulotangte la-an sose arnam atum sitame aning sampo, lason thak si ilitum aphan sitame nang-ordunbom nangchamdunbompo. Tangte nangliphan chorolo, puthot karju thu kangtung kepajutsi karju abang lalo. Ajasemet lang-ik nang jutang ahin pulotangte pindeng sumpot ta isi angtheklo, la ta isi lo jutang lo kali mati. Lasi neli nangliphan karju abang ke lang-iklo nang Rongker rong-o punon chojun choko along pusitame ajasemet okorjang sarpimar atum si la methang pindeng sumpot chingthang chot lapuson si thekponlong titi lasi ajasemet abang ke chojun choko pini ne along sitame ajasemet la karkli kaphejo atum pen chenglok kacherapdun atum lapen dak ove kimi atum sitame methang pindeng sumpot si chingthang nangji pu nangli kamatha do ma mate nangli kopilo puji laso aputhak? Ene Karbi pu kachipudamlo pulotangte ilitum nim rokom pen chenglok kadokave ta jutang jubat along pulotangte ilitum Karbi pu angthek abang ke ilitum arnam kardomdet le ilitum angthek chepaklang nangji kali. Karbi pu ilitum chorkli chophejo pen chenglok angtan kedam pen chenglok along tin sitame ilitum traditional mate ilitum pindeng sumpot jongsi chi-i chingthanglo pulotangte kurusar pen chenglok ove kimi atum tame la chojun choko lapen Hemphu peng karkli along sitame ilitum labangso mena apindeng sumpot jongsi chingthanglo pulotangte kaprek akhei atum sitame ilitum Karbi atum anim rokom lapen karkli kaphijo along sitame achar pen ketheklong tame ilitum pindeng sumpot pen tame labang Karbi adhorom lo pu ilitum aphan nangkangpangthek abang joike pu. Lasi kadokave ove kimi atum sitame ilitum chojun choku peng Hemphu karkli along tame ilitum un-an abang ke ilitum mena pindeng sumpot chingthang pen ilitum arnam arni aphan ilitum chongduk lapen chordom ingthirjil pen chordom pulo tangte ilitum aphan akimi atovar ithanji ma pusi neli ahin pen matha dam. To, kurvangthu lo ke hai. Lasi ahok lo, chojun karkli aputhak lake ilitum dak edon ahem lake jongjung karkli kaphejo aputhak chot. Sitame ilitum kachini akenangsot abang ke lalo, ilitum chojun pulo tangte lake itum ajutang penak, lasi ilitum ajutang pulo tangte lake edon hem vet le arkli pusitame kachini akenangsot. Athema dhorom lapen jutang ke isivet damkrelo. Dhorom le kevirlo tangte jutang ta virdetpo. Lasi labangso Karbi ajutang kapereng-etverji aphan pulo tangte ilitum karkli kaphejo reng-etver nangji. Lasi labangso abirta nanglitum aphan nangkepaklangji aphansi nelitum chepaduk pen pini ladak Bekula arong along labangso Dokmoka ahavar along nelitum vang pen chojun karkli aputhak sikjit pen la kehai atum aphan chingki chethan pon pen nanglitum aphan birta nangvanpilo. Kaprek apor ahut ansose chojun karkli anchot kalisi Karbi akhei along kacherap ajutang jubat aputhak prekjam prekjam ahavar along nelitum humri damsi kapaklangji aphan bor-i ponpo. Sitame non abang ke la-an pen sington-ik kokpo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.